Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái Uki Mong, aijja añárar yó torfóttun aróbbar Rohingya koumor uore jenosaid ódde inor babote aróbbar házir óiyi. Añárar yó torfóttun aijja 10 tarík, 7 mac, 2024. Ar Arkanor bútore solede hálot loiyóre Bangladecor refuji kemp modde, ar Bangladecor hókumotor torfóttun Rohingya koumor uore ki gorédde, inor babote kissú onoráre zeddúr fari eddúr onorár muúntun hoiyúm buli acá gorír. Hás gorí añárar foóila fotónor súal óibo de asé, onorá beggúnoré añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page yó follow goríba, ar uggúa báiyor hañsé fúniyóre foóñsaiba buli acá gorír. Foóila sato Arkanor bútore Rohingya koumoré jenosaid gorér, Arkanor bútore Meletí to Mokbair dormiyanor modde Mondu Busidong ziín niki Rohingya koumor hórkot ókkol gorér, Rohingya koumoré dec sára, gór sára banai félai de, inor modde Rohingya koumor becá beci ottacari óiye, malfottor lutfat becá beci, íngilla óiye de buli hoiyóre, Arkanor bútottu kessú maincé ferecanir sáte duniyar koumor báiyaindor muúntun afsús zahér gorér de yíano dahá zar. Ar hás gorí íngilla Mondur elakar modde ziyán niki Salmalor ziyán niki asé, yíanor modde yó Rohingya koumor hodún asé, ér yó ziyán niki tana asé, íngilla Mok bagiye becá beci kucíc gorér Rohingya koumor e jenosaid goríbolla tana yían loi faille Mok bagiye becá beci kucíc gorér Mok bagiye. Ehón Rohingyar bútottu ziín niki íngilla military asé, íngilla Rohingyar bútore ziín niki hátiyar dóijje de party ókkol asé, tará zettór modde tará dekí, tará zasé bar dhorar, fán dhorar, kintu loi faribó de yían bórosa beci hom, kintu tará beci kuitta sar, becá beci kucíc gorér, íngilla sairó dhakottu góliyóre íngilla tana cúk yíanoré zasé kobza goríbolla buliyóre Mok bagiye becá beci toiyari lodde, becá beci íngilla kucíc gorér de yíano, kintu gorónor báiyaindor hotá mutafek lofta zadde yíano dahá zar. Ar íngilla Mok bagi to military dormiyanor modde lorai gorír buli hoiyóre Rohingya koumor uore ottacár ódde, fara zali di féle Rohingya koumoré lorai gorédde, mura bútore háli zagar modde lorai gorí faida asé de, ar Rohingya koumoré tará becá beci jenosaid ókkol gorér. Ar íngilla tará ehón ziín niki añárar bútore ziín niki hátiyar dóijje de party asé, tará yó furafuri íngilla borabor action loi zaiyum. Tará zodi añáráre zodi íngilla zulum ottacár gorédde gile, añára yó dode Mok bagiré zeddúr action luwa foré, eddúr añára yó loi zaiyum buli hoiyóre, íngilla añárar freedom fighter báiyaindor zubanottún hoódde íngilla yó dahá zar. Kintu añára nizor hókolla tíaiyí de, nizor raitolla tíaiyí de, nizor decólla, nizor azadi faibolla buliyóre, añárar maa boindoré rep goijjé de, zulum ottacár gorédde, yíanolla buliyóre, añára ducmon loiyóre, muúmikká íngilla zuddór modde laimmí de buli hoiyóre, íngilla ARSA báiyaindóttun zuab dedde, íngilla dahá zar. Ar íngilla Busidongor modde ziín niki Rohingya koumoré foóila ziín niki gór sára fara fura de félaiye, guli mari mari manúic mari félaiye, eskulot gólai zedi, inor modde yó ziín niki fara sári, gór sári, ziín niki oinno oinno zagar modde sára ókkol loiye, inore yad asé, zibá niki terrorist Mok bagi asé, Mok bagir torfóttun hoódde, tuáñra zar zar góror modde, tará tará gólor goi, zar zar farar modde tete zogói buli hoiyóre Mok bagiye íngilla hoódde yó dahá zar. Kintu ehón Rohingya koumoré zettór modde becá beci Rohingya koumoré íngilla terrorist Mok bagiye jenosaid gorér, íngilla Rohingya koum asé de ine Mok bagiré biccác gorí no farer buli hoiyóre, íngilla tarár torfóttun Rohingya koumoré hoódde íngilla dahá zar. Ar íngilla Busidongor Mondu hárir modde bazare sazare, ar íngilla malfottor mongonor zoriya, sisbin nofonor zoriya, háite loite maincóttu akka akkit fori giyé goi, ar íngilla ziyán niki ziyólhánar modde, ziyólhána ziyán asé, íngilla Kennari Kuwa, Ngari Kuwa ziín niki asé, ínottu yó manúic ókkol becá beci, íngilla oinno oinno Monnafarattú, oinno oinno zagattú yó, íngilla kessú manúic íngilla fara sáriyoré oinno farar modde sára loiyé de íngilla, ehón Sindi fara, íngilla Kedinga fara, Hombura fara, éçe yó kessú Rohingya koum ókkol, íngilla ek góror modde tin sair family, fañs family, íngilla góror modde manúic asé de ínore yó, ótoto Mok bagiye ehón te mane serang gorér, kiyólla serang tuáñrar bútore hóraf manúic goillé buli hoiyóre íngilla elzam ókkol dibolla becá beci kucíc gorér. Ar íngilla ziín niki hodún Rohingyar bútore bútottu ziín niki hodún tabbi asé, Mog bagi dalal asé, iínoré yó furafur báiyain zeddúr fare eddúr action loibá, kintu Rohingya koumor bútottu ziín dalal uiththé, Mog bagi dalali gorér, ar íngilla Mogor loiyóre sábba goré, iínoré yó borabor action loibá onora. Ar yar bade asé ziyán niki PDF ódde NUG ye íngilla beca diya hámla gorónor zoriya beca beci íngilla rajdánor modde íngilla ziín niki military force ókkol asé, iínoré yó beca beci dozonor uore foijjonto mara giyé dé yíano íngilla NUG r uddá PDF or hóboror modde likké dé yó dahá zar. Aró yar bade ziín niki military hókumotor uottún hoódde añára ziín niki beca beci añára yar age hókumot gorí aiccí, añára ehón théng gorí nofarir, ar añára íngilla añárattú force ókkol homi giyé goi, ar íngilla añárattú bol cókti homi giyé goi, ar añára íngilla hókumot ibá añára goríbolla honóttu nosai buli hoiyóre kessú asé íngilla gosa ana gosa di féler, ar kessú asé íngilla razi nombor ódde íngilla yó dahá zar. Aró tará torfóttu hoódde, ehón añára ziín niki force ókkol asé beca beci mori giyé goi, ar íngilla homi giyé goi, ar íngilla ziín niki Bormar bútore zetodilla hátiyar dóijje dé party ókkol uçér, iínor zoriya añára honóttor modde añára dol gorí ar íngilla party gorí hókumot sola farim dé yían añárattún dhoóñr boroca nái buli hoiyóre íngilla uggúa midiyar, Mogor military midiyar modde leikké dé íngilla beca beci ferecanir sáte e Mog íbaye leikké dé íntu dahá zar. Kintu ki tarár hotá mutabek Rohingya koumor hók diya foribó, nizor right ar nizor hók, nizor decót, ar íngilla military torfóttu hoódde tuáñrattún íngilla Rohingya koumottú zedún niki hátiyar dóijje dé party ókkol tuáñrattún ek óiyore añárar uddá miliyóre íngilla tuáñrare zingilla support diya foré, zingilla mal sóol saman diya foré, íngilla añárar torfóttu tuáñrare di zaiyum. Zedún niki tuáñra íngilla decoré kobza gorí no faró, zetodin Arkanoré no fo, yíanoré asé añára borabor tuáñrare zeddúr modot gorá foré eddúr modot gorí zaiyum buli hoiyóre íngilla midiyar modde, íngilla military uggúa midiyar modde asé CINN buli hoiyóre zibá ítarar Twitter asé, Twitter or modde leikké dé íntu saf saf gorí íbaye íbar kam bacco leikké dé íntu dahá zar. Ar yar babute hoódde ziín niki NUG force ziín asé, PDF ziín asé, ítara yó miliyóre íngilla hátiyar dóijje dé ziín niki íngilla military hókumot zibá asé, ibáre Arkanor bútottún íngilla tofa goríbolla buliyóre furafur íngilla action lodde íngilla yó dahá zar. Ar yar babute ehón Rohingya koumoré genocide goitté goitté ar íngilla tará beca beci añárar Rohingya mari félaiye, genocide gorí ar zagar modde aijjó foijjonto añárar hók añárare no der. Etodin foijjonto íngilla military yó morer, Mog bagi yó morer, ar íngilla Rohingya koum beca beci mori zar goi dé tolla buliyóre Arkanor bútore bout dhoilla party ókkol uçíyore nizor hodún, nizor dec árai féler, ar íngilla maa boin árai féler, ar Rohingya koum hodún báiyain de añárar ziín niki midiya ókkol asé, tarare íngilla honó báiyain de íngilla asé búl report ókkol onora no diyó. Añárar torfóttu beca beci onorare ekkán request gorír, onora tuáñra ziín report do, ín kessú báiyain de hoóde sóiyi, ar kessú báiyain de hoóde no sóiyi. Onora zingilla information fo, ziyán niki sóiyi report asé, yíanoré midiya ókkolore zanaile, íngilla midiya ókkole furafur tuli dóri faribó buli hoiyóre, añárar torfóttun íngilla onorare beca beci aros gorír, kiyólla hoilé búl report dótte tákile añáralla yó hóti, onoralla yó hóti, kiyólla hoilé Arkanor bútore zulum gorér, ar íngilla genocide gorér, ar íngilla ziín niki cuhada, ar íngilla ere ziín niki manúic ókkol Mondur elakar modde ziín niki asé, iínor modde yó dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol beca beci maredde. Ehón manúic gúm zai no farer, manúic háite zaite akka ki tori giyé goi, beca beci musibotor hálotor uore foijjonto tori giyé, manúic ehón zai táibolla zaga yó nái, ehón fañí nái, báloi nái, hombol nái, ar íngilla moris nái, soil no far, ar íngilla beca beci hostor modde manúic hodún bedri bil loi giyé, yíanor zoriya Rohingya koumor báiyaindóre añárar torfóttu beca beci aros gorír de, zeddúr fare eddúr modot goríba buli aca gorír. Ar yar bade refugee camp or modde, Bangladecor refugee camp or modde ziyán niki íngilla laldi asé, ar íntun aziya 30 zon manúic foijjonto Laldiyattú íngilla Arkanor bútore faradde, er bútore íngilla Mog bagi, ki ARSO náki oinno oinno gurúp hoi no fare. Ar yar babote zasé íbaye kintu íngilla Mog bagiye 30 zon inore mari félaiye de íngilla hóbor ókkol fa giyé de dahá zar. Aró uggwá Bangla midiyattún íngilla leké diye hoóde íngilla Bangladecor saidottú zade murattún íngilla Laldiyar modé faradde thaimor modé Mog bagi ókkole íngilla guli mariyóre Rohingya koum 30 zon inore guli mariyóre fura félaiye buli hoiyóre íngilla Bangla uggwá midiyattún leké de íngilla dahá zar. Aró íngilla zin niki border sói asé, zin niki BGB asé, Bormar ekule duwa Bangladecor ekule, tara dui zonor, tara dui dec dormiyanor modé razi rombot óiyore íngilla zin niki fulic ókkol asé, Bormar fulic ókkol asé, ine Bangladecor BGB ókkol loiyore íngilla hát goriyore, tara zanore forba, tara zanor uore forba nai de yanolla buliyore, tara beca beci razi rombot de yano dahá zar. Tara ehón beca beci kucíc gorer de íngilla hóraf party ar hóraf manúic ókkol zodi íngilla añárar decor modé Bangladecor ekule zodi faradde de íngilla añára furafuri action loiyum, añára dóri zaiyum buli hoiyore íngilla zin niki Bormar zin niki BGB ókkol asé tarare juab de dintu dahá zar. Ar yar babote Rohingya koumore beca beci ehón, ar íngilla Mog bagi ókkole Laldiyar modé íngilla añárar zin hodún báiyain de nizor hókolla, nizor decolla zar kurban diyore, zanore forba no goriyore, sói táikke de hodún manúic íngilla Mogor loiyore ducmon íngilla juddó goribolla buliyore zine sára loiye, itaralla yó íngilla kissú Arkanor bútottu, fara foronottú duwa bái íngilla alim goriyore ducmoni goriyore baade itarare lagai dibolla program loiye, kintu báiyain tákonor zoriya íngilla attack gori no fare, di no fare, bul information di no fare. Kintu báiyain, añárar báiyain zin asé, iín óilde beca beci bahaduri fuain, himmot ola fuain. Kintu añárar báiyain iín ehón gúmot nai, beggún seton asé. Étolla hoóide báiyain, tuáñra ze zeddúr théng taniba, eddúror modé onora théng fori zaibó buli hoiyóre íngilla añárar torfóttu acá gorá zar. Onora ze zeddúr faro, kintu Rohingya koumor freedom fighter zin asé, itará loiyóre miliyóre íngilla ek góror modé tin zon, sair zon zodi fuain táke de óile tin zon ere dó ar zon onorar lai hefazotor lai rakíba buli añárar torfóttu acá gorír. Ar zin niki bidecor modé zidún niki báiyain de hodúne hákikot no zaniyóre íngilla Arkanor bútore hákikot no zani íngilla beca beci gurúfor modé íngilla hoódde, dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoó, íngilla iínor zoriya fitana dhoóñr ói zongói. Ar ek báiyore ek báiyore no dekér, ar íngilla no dekí baade, no zani baade, dinbór manúic duk goré hama. Ar yar babote óte zodi WhatsApp guli loi táka, hoi táka, íngilla goitté goitté fura information ókkol íngilla midiyar modé uçí aizagói, íngilla midiyar modé uçíle mottor fura koumor ekkán enzam boi boi táke de, yíano añárar torfóttu beca beci acá gorá zar. Kintu ki bul misa hotá, ar zin niki, ziyán niki onora sói information ziyán fon, yían midiya ókkolore zanaiba buli añárar torfóttu acá gorá zar. Ar ze zentú fare kintu Rohingya koumore ar basai lobolla cesta goró, ze zentú fare kintu demonstration goró. Ar íngilla Bangladecor refugee modé ar onora boi no tákiyo, Arkanor modé manúic háli óiye, tuáñra Arkanor modé zogói. Añárar torfóttu beca beci cúkuriya, tuáñra Arkanor modé zaiyóre juddó goríbolla, nizor dec lobolla, zattú zattú mone hoó, tuáñra beggúne zodi ettefak ói zodi, ar íngilla ettefak ói uggwá unity boniyóre íngilla Arkanor bútore goliyóre, kintu tuáñra juddó jahad goródde óile yíanor modé kamiyab añára dekír buli hoiyóre, añárar torfóttu acá gorá zar, onorare añárar torfóttu aziyar hóbor eddún añárar hóbor saiyó de, yíanolla beca beci cúkuriya. Íngilla fúni baade ar uggwá báiyar hañsé añárálla ekká dua goríba, ar uggwá báiyar hañsé foóñsaiba, ze zentú fare kintu share goríyóre, íngilla añárálla ekká dua goríba, hámic kom onorálla añára yar torfóttun íngilla dua gorír buli hoiyóre acá gorír. Ar añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore yó follow goríba, ar fúni baade ar uggwár hañsé foóñsaiba buli acá gorír, ze zentú fare kintu ar uggwá báiyar hañsé foóñsaiba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.